kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyat gatangan nyo, nana. Sa anak agumatang, sir. Adala kayat ko asaludsudan. Anya day ta, nana? Nakitak nga men ti karatula ahay ring kayaw. Saludsudek ko mano awang kadipay na biro kanyaw. Awan pa'y nga rod, nana. Amangan kit din o dam amuyaw. Tay kumada experience na, nana. Di anak ko, sir. Napadas na dayjay tinagtrabaho iti may nga snack house. Ibagayo man nga rod to may agaplay, nana. Talaga kasapulan mi ti trabahador. Tamang rugi ako ni ti trabaho. Diyak masahang tagtrabaho iti snack house mi. Manuti ka sa pulan yu aya, sir. May salaang, nana. Manumad ngamin ti customer mi. Mala, ibagak iti anak ko, taumay to agaplay. Sa dino ti balay yun, nana? Iti asidag tigas station, sir. Ay, masapol nga ron nga ag-tricycle ti anak yaw. No dito iti pagtrabahuan na. Ano san nan tinapatag kit ada pagtrabahuan na, sir. Ada nakitak ahay reng ijay sintraw, Rose anak kaw. Ay nawaw, anyaman at trabaho day tananang. Snack house day jay nakaw. Amangan no toxic tumanin dagiti katrabahuan dita. Saan mo apagparikutan day ta? Ngamen, may salaang kanaw ti kasapulan da sir at trabahador. Taman manumot ti customer da. Aya, Wen anak kaw, mapangkaki din nag-apply. Sayang mo day jay. ti snack house iti asidag ti grocery store ka din, nanang. Wen, ijay nga raud. Agawaam, ta mga numaunaan ka. Mayat no ijay ti pagtrabahuam ta asidaglaang. Saan kang aggastos iti abang nukwa? Ang mga nunarigat ti trabaho iti nanang. Kabailam anak kaw. Napadas mo may tinagtrabaho iti fast food chain idikag. Si kagayam ti anak di babaya na kasarita kiti kalman. Siyak nga rod, sir. Rose tinagan ko. Oh, at ti biodata, sir. Kabailam ka diti trabaho dito eh? Wen, sir. Kas makita kat nalakat ti trabaho dito eh. Kas makita kiti biodatam kat saan ka nagturpos iti kolehiyo. Saan taawan mo't kwartami, sir? Okay lang matkit di kanyak. Oray saan ka college graduate. Tinapatag kat kabailam nga ramidin ti trabaho dito eh. Ayun, sir. Kabailak ka. Kaano amang rugi sir? Mabalin mo't inton bigat no kabailam lakit di Mangrugi nga rodin inton bigat, sir. Okay, alas 9 ti agsapa kat adda ka kumadituyan. Nukas tagaraw, adda nakasaritam amayat nga agtrabaho iti snack house mo, Carlitaw. Adda, tatang. Rose, tinagan na. Kalugaran tayo mutlaang. Ngam sa bali la asityo. Naanaws kan mapagpiaran nga tamot lang dayta. Adda mo't experience na, tatang. Unang mapagtalkan nga ta. Panagkunak katuan, tatang. Nasaya at may nukas ta. Narigat ti maadan iti empleyado asakit ti ulaw. Pudno launa, tatang. Kaano amang rugi ni Rosngay? Inton bigat mutlaang, tatang. Manungal daw laagad kat mangrugi ka matan iti trabaho manakaw. Iso da kayong tupay lang ti pangital ka kiti snack house. Da kayo ti mangisuro kadag iti rumbang aramiden ni Rose, tatang. Ayun mabalin lang tamay tanakaw. Ay nawaw, apay ada kayo ti may tataador. Una, tabisi ni sir mo. Anya? Sakpay laang ti makadwam ditoy. No adda di mo amaw, agsaludsud ka laang kanya. Amok matkit di, tata. Naisuron ni Sir Carlito dagiti rumbang nga aramida. Hindi na siya no kasta. Awan nga ron pagparikotak.
Bantayan ka laangan. Ay nawaw, saan ama sa pula bantayan dak, tata? Iso nga rod tibilin ti anak ka. No siyak tida kayo, agawid kayo laangan, tagina na kayo. Itian niya aga po nga agbambanog kayo, kat saan kumat akasapulan titulong yu ditoy. Kas nakunakon, ang Muktar Aramida. Anya? Nangagyumat siguro timbagak tata. Wano? Kaya't yung nga ulitak manan. Si mangput ka magaya man, Rose, anak ko. Ay nawaw, itay pa'y ananang, di nakita niya. Bisi ak ngamen iti kusina itay. Ay kat saan ko nabasol day ta? Ay nawaw, saan kamit apapabasulan kay? Kumusta ti trabaho ngay? Makapaasar ti daddo mga customer nanang. Apay may, Kasano, nakadado a request da. anya? Jay daddo ma, di damot makauruuray. No awan laang jay lakay pinagsasawak dagi jay. Ay madi di mo pagsasawan dagiti customer mo, anak ko. Kan asino alakay ti dakdakamatem? Day jay alakay ador ananang. Ay nawaw, lakay ador kunam, kat amatibus mo day jay. Irespetom latamat di tao Kan aganos ka, saan ama iparbeng ti kasta panagsasaom kunak tumag. Kumusta ti panaglakom, Ros? Ay nawaw, nakaumay kayo mat, Sir Carlito. Nasapa kayo ita Italaang manen, ta saan ka busy. Ni tatangay, Nagawi din, sir. Adda ka no napatig nga aramiden na. kastagayan. Ti sales mo ngay, kumusta matan? Kitain nyo latan tilistaan, sir. Adda ka dimot lang gimatang? Adamot kit di, nga manmano lang. Tinapatag katada maurnong. Ayun gayam, dandani maibusan ti fries kan hotdog, sir. Adda ka di pa'y mailuto intun bigat? Adda pa'y matkit di, ngam good for 2 days lang ang day chay, sir. Sige. Agpa'y deliver ak nga ro din ton bigat. Kapilitan tano awan may deliver. Awan mo't ilakok, sir. Nagadumanan ti order. Anyan ti kastoy. Jak amo no anyat unaak. No apay mo ngamin nga aggigidan dagito a customer. Kumusta ti order ko? Naluto ka din? Ay nawaw, saan pa'y madam? Kas makita yu mo't, ado ti nakapila. Kun agmay may saak laang amang isagsagana kadagiti order yaw. Kat di ka agungot mabalin mat nga ibagam iti nasayaat. Kasano kuma? Kat kaslaawan common sense yu. Di kay makauruuray. Ay. Maditi kasta pa nagsasaom iti customer mo Ay na madam, saan kayo ang makangag no amuyo tar aramida nyo? Tasyak pa'y gayam ti dakas ita? Saan ka di at 30 minutos lang ti inbagam apanaguray ko? Kumaa, ngam nagadungarod ti order. No kasta nga rod, ibagam iti nasayaat. Saan akasta makiap-apakakit din? Makapadismayamot ti gumatang no kasta ti aglaklako. No nadismaya kayo, di saan kayo agumatang? I-cancel yo ti order yo. Anya kumaita kanya ngay. Saan lang mat ada kayo ti customer ditoy? Asino mat jay paralako ni Kasinsin Carlito iti snack house na, Uncle Ador? Rose, tinagan na kaanakan. Kalugaran tayo mitlaang. Ngam sa bali a sityo. Apay ka din? Maditi tabas ti dila na, Uncle. Ay nawaw, adda ka din napasama ka jak amaw. Jak magustuhan ti panagsasauna kanyak itay gimatangak iti snack house ni Kasinsen. Pinagsasawan na ka? Wan, Uncle. Saan lang asyak tinungtan na itay? Agraman dagiti padak a customer. Anya? Dayta ti pudno, Uncle. Nakamisuot lang arudan kabayatan ti panaglako na. Apaan na pa'y dagiti customer na. Nini. Apay ngay akasta. Sana may parbang ti kasta agalad ti may isang empleyado Ay, bastos nga rod, Uncle. No siyak tibus na dayjay, inikat kon iti trabaho na. Pagan anok nga iti bastos nga empleyado? Amom ka dito impulong ni Kasinsin mo susan kanya, Carlito anak ka. Anya timpulong na kada kayo tatang? Tinagalas nga ugali ti empleyado. Ay nawa, ni Ros ka di tatang? Sino kumapay ngay? Isulang mit empleyado. Bastos ka no dayjay kay. Apain na dagiti customer yaw. Ne, jak amo ti may papaniti day tabanag tatang. Kasaritam to ni Rose anak ka. Sapay na perdi ti CCTV jay. Kunak naman no na ipatarimahan mang. Saan pa'y tatang? Busy mo't ni pare Eddie.
Angam, nupay kasta. Kasaritam latan ni Rose, anak ka. Ibagam nga agsingsing ijay. Sa ngagbalin abastaws ka nagiti gumatgatang. Taamangan no mairaman ti negosyo mitikas dyan ugalin na. Pudno ka di tinadamag ko, Ros. Anya anadamag yo, Sir Carlito. Bastos ka kanumad kadagiti customer tayo. Ay nawaw, asino tinangidanon kada kayo, sir? Saanan na napatag no asino? Ti kayat ko amaamuan ket no pudno ka di. Ni, saan sir? Iti anya aga po ko mga aramidak ti kastangay. Siguraduam lang. Tadyak kayat ti bastos nga empleyado. Ni Sir Mat, nasingpulta kanya. Okay. Itad ko gaya man ti sweldo mi tabulan. Ay na, agyaman ako na, sir. Awan rumba nga pagyamanam, ta nagtrabaho ka. Isungad da sweldo. Ti kanyak lang, ket agbalin ka friendly kadagiti customer tayo. Iti kasta ket awan rumswa parikot. Un sir, ariglado. Agsingsing puta, tapno awan maibagayo kanya. Ay nawaw, inayadamot nga irikap tiri daw ah. Napudot ti ulok itananang. Itian niya aga pumanan. Una, tanagturod da kita customer. Agasam nga itaimpulong dakit din iti boss ko. Nasermuna nakit din iti kasdi nga aramiden da. Abangan ba't no aday naramid mo asaan ang maiparbang anak ko. Ay, basol damot laang no apay anak kang dakanyak nanang. Kas empleyado iti kastaan negosyo at iduk kumati kordon mo. Kasano? Kat agpapadada saan ama kaururay? Orayan niya pa'y ti rason mo. Saan lata maiparbang a pagsasawam dagiti customer mo. Sika ti agad jas anak ko. Aganos ka tatrabaho mo dayta. Nay, nakamisuot ka ba't anagawad, anak ka. Wan tabim ba ti sales ko tatang? Anya, Kitaan nyo ti listahan tatang. Dakkel ti bimabaan na. Idi kat ura man mano ti customer. At dalat tamat maurno nga sales. Itakat awanan. ay nawaw. Bimababig ngagpaisaw. Nakaskas daw nga ro tatang. Amangan mo't nakup-kupitan na ka ni Rose. Nag-inventory ak itay. Kat awan mo't mapukpukaw tatang. Nyay, apay nga rin nakastangay. Dakil mo't tibim mabaan na. Wan nga ro tatang. Masikura nakit din. Nakitam ti insend ko ken ka kasinsin Carlito. Anya nga send mo kasinsin. Ti post da may papan iti snack house mo. Ay nawaw. Asino tinangipos iti snack house ko kasinsin. Kitaam ti insend ko ken ka kasinsin. Makapadanag gamit. Bastos ka no ti trabahador mo ijay. Anya? Basaam ngamin ti post ti may sa asukin. At dapay video na Saan lang ngamin ang makita ti rupa ni Rose ta in blurred damad. Amangan no daytan ti makagapo abim maba ti sales ko. Kasanumat ngamin kasinsin. Nangala ka iti trabahador mo nga awan aanusan na. Kay, nakapagsarita kayon iti customer anang ipos iti snack house mo, anak ko. Wan tatang. Anyat imbaga na ngay. Confirm tatang. Bastos ka no ni Rose. Madititabas ti dila na. Tinaibaga pa iti customer kanyak. Ket isardeng na kanon ti gumatang iti snack house ko. Tanakaungot ka no ti trabahador ijay. Ay nawaw, nukasta nga raw. Pudno tindanon ni kasinsin mo asusan iday. Isumat lagayam abim maba ti sales ko tatang. Nagtalik kalaunay mo't ngamin iti dayja aros. Diyak lang pagarup am aramid na ti kastoy tatang. Awanan, nairaman pa ikit iti negosyom iti dakas nga ugali dayja ababae. Wan nga ron tatang. Sana makan anos. Nalaka ka no ang makaungat. Nasakti si ka. Sukatam kit din, anak ko. Di mo urayan ang malugi ti negosyom gapukin kwa na. Papanam ngay kasinsin Carlito. Iti snack house ko kasinsin. Nakasarita mo tinangipos iti snack house mo. Wan kasinsin. Amok itan no apay abim maba ti sales ko. Idi pa'y mat ngamin abi nagaak ni Uncle Ador. Kunak ano na ira na lang dayjay kasinsin. Talaga mo't gaya mga ugalinan. Talagang ikatekon dayjay aros. Aywan kasinsin. Agkita kalangan iti sabali.
Pilyam tay nasingpet, tapno saan anak kabutbutang ti gumatang. Kasta ngagpaiso taramida kasinsin. Tsak kaya ti malugyan niya. Kasi inumat nga ti mayat amalugay kasinsen. Ited kun ti sweldo mi talawas. Ay nawaw, apay nga itadyo kat saan mat akatapusan ita, sir. Gaputa itamot ten ti maudi pa nagtrabahom ditoy. Ni, apay nga'y akasta, sir. Naipos ti snack house ko gapukin ka. Naipos? Wen, kat no saan ka pa yung ikatan? Timot negosyok ti malugi. Sir, kasapulak ti trabaho. Saan kumamat akasta, Nakapangadeng akon. Kasyandak ka di, sir. Di mo't impakpakaunakin ka ajak kaya ti empleyado abastos. Dakkel nga min ti pikto na dayta iti negosyok. No kayat mo, ipakitakin ka ti pos nga ibagbagak. Tapno ammom ti mapaspasama. Anya jay nadamag ko nga naipos kanumat ti snack house a pagtrap-trabahwam. Nakadamagan niyo mat, nanang. Dagiti kalugaran tayo asuki yu ijay Anya, Bastos ka kanuma nga men. bastos no bastos, nanang. Pangaasiyo, tadiyo na yunan ti parikot ko. Naa, si kalangarudan ti adabasol na. Naikatakon iti trabaho, nanang. Oh, anya, naragsak kayon. Anya, Day tatipod no. Awanan subyak at trabaho injay. hay, kanayon laangan ang maikat ka iti trabaho anak ko. Awan basol ko, nanang. Kasano nga awan basol mo, kat bastos ka kanu nga men nga agsasao. Ay nawaw, di naksermunan tanalpas nga ruden. Naikatakon, nanang. No apay mo nga men abastos ka kadagiti customer mo Libre laang mati agbalin nasayaat. Ay nananang, di nakmaawatan. Nalakakada kayo ti agsao iti kasna. Ngamin, saan ada kayo ti mais-stress iti inaldaw. Talaga laang nga awan ti aanusam anak ko. Talaga gayam asika ti ayan ti parikot. Saan ang maibagay kang kati kasta trabaho? Tamalugi mo ti negosyo ti bus mo. Ay, nawaw! No ti empleyado kat di na amo ti mang kontrol iti unget na, sakat bastos pa iti panagsasauna, dakkel a parikot iti negosyo dayta. Isuatap no awan to ti pagbabawyan tayo, agbalin tayo kumaan na sayaat at trabahador. Iti kasta, saan ang maapiktaran ti kumpanya a pagtrabahuan tayo. Ang runaan iti amin, saan tayo ang maikat wenno mapukawan iti trabaho. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.